Des maths. Sais-tu niveren c'hwer petra c'hoari ganit? Niveren misebrel. Dobil nantek. N'oc'h dige marmot, gikezi kon. Me et tornoz. En avaden vo vel boaskel hier, goudeze pepini e c'hoari, hag war l'er trewal an inke c'hoari o video. Sais-tu? C'hoant peus kregigon ar c'heleier. Ya, mez a vant da gregi. N'oc'h mez a vant da gomp si war ben Sony, diskuliet ebet da c'hwezek a vizebrel, gant Sony, e oan yo prienti ur PlayStation PEM, fin ne ket an vet WC, me ar actress. Me tu zo dija da la rad vo ur PlayStation PEM. War a zeblant e seus dija studio yo laborat vid zevel c'hoario vid a letrinse, a das parzet e vo muioc'h a c'hid dioren adolek bremañ. Setu ar c'helo brasan diwar ben a letrinse zo ben a fin ar bleurden gorlet a vo unan SSD evit kat prantajo kargan beroc'h zo ken vit c'hoario braz pugur ar skouer a zo beroet a oa ni Red Dead Redemption daou a zo war a zeblant evit kargan a c'hoari e hir spontus zo ken o vid ar PlayStation Power Pro. N'oc'h o deus c'hoant gwelet a lodense. Setu? N'oc'h a pez a zo l'arret dija e vo peadra d'alen pladeno bepret. N'oc'h vo ket de letrin epken evit treo niverel, enfin ep pladeno pe un drabenag fetis. Ie e c'halolen a c'hoario PSP war. N'oc'h an dut a c'halo mirout a c'hoario PSP war evit c'hoari war ar PSPM. Hag tu zo da jonjal evel kalzik letrino e vo c'hoario a vo war an daou pengentan. Da skouer me zo tut a gomp diwar ben Death Stranding or c'hoari Kojima. Ya, dres. Setu, ar c'hendal e vo c'hewrier newe. C'hewrier trugare. Hag ur garten c'hafek newe. Mateze ur PSVR al gwelet, mais ne ket sur tamm ebet. Bon, ya, ez vefe. Hag evel just, zo ken ma kavan mez er vijanetra, e c'hallo a c'hoario behan zeled war skrammo eiska. Ya. Hag ar c'hendal evit a chui, e deus diskeriet Sony vo ket ne vo abaden ebet gante en itri. Ya, E miz ewen. tu dalo deus laredze. Iei ive. Ah bon. Deus laredze. Bon, iei ra force petra nitri, la voix neuze, ket souezus. Enfin, vech diveza oa bet ur c'huit aden spontus. Me beve Microsoft, mestra. Ok. Bethesda, nous on ket. Square Enix, nous on ket. Tu chom. Gwelet vo. Ubisoft, Ubisoft a Ya. blij kalz an nitri. Setu. Mez a vant da gomz divar ben Star Wars Jedi Fallen Order. Neuze da an trizek a vizebrel lao vil nantek e bet diskuliet gant EA er Star Wars Celebration ar c'hoari neve. Neuze ar Star Wars Celebration a oa un darvoud a oa e Chicago d'amzonj. L'er mo deus diskouet d'an daouzek a vizebrel o deus diskouet an trailer evit Star Wars Now. An devez goude o deus diskouet neuze an trailer evit ar c'hoari Star Wars da zand. A zo an vet neuze Star Wars Jedi Fallen Order embornet gant EA a diroet gant Respawn. Neuze a baouer penad e c'hortozer ar c'hoari Star Wars ur c'hoarier. Gouzout a reom ebe nulet unan gant EA dija. Oa raktres c'hoari ur c'hoarier, me nulet ebet pegur gant EA a sonjede e oaret de kaout c'hoarioù live service de la rede c'hoarioù l'er mandud a gendar la c'hoari bepred neuze c'hoarioù lies c'hoarier gant c'haler lakad an dud da BA force pegemen. Neuze gant istor Battlefront da ouz pen gant tout da lootbox spontus a oa bet an dud doa tamm kroget da golfichans eze neuze setu. Mais da nebet deve chouar gant da baden o deus skignet ur skoden diar ben Star Wars Jedi Fallen Order hag o deus tweetet ive neuze an tweet alar no microtransaction, no lootboxes, and no we won't be adding them, a single player Star Wars story for those of you who are ready to become a Jedi. Neuze gant an tweet ze ben a fin ie a glask dinetra an dut qu'un ver tout d'un reuz oa bet gant Battlefront daou. Neuze zo loden a zo bet dinec'het hag met a loden vrasan de Stormfish an sebet ken e EA neuze nous on ket ma vo trawar. Ne kebet diskouzet gameplay c'hoaz, me embornet ebe un trailer gant skoennou a zo sanset o ton eus lusker ar c'hoari.
ar pez vegret kalzik maremañ. Komz a zora eus an istor dreistol. Eus an istor a dremen just goude a rantri, a pe ma an impalerez o c'harloa an urz 66, aze, c'hwec'hatrivien, evit chasel lacha an ol Jedi. Eus eve c'hoariet un tudenn an vet kal hag a zo ur padawan hag a glask chom et bez a kavet gant an inquisitorien. Eus eo deus embannet ive oa c'hoari gant emganou kleze laser dreistol, ha neuze mem lakaran da sonjal dreistol c'hoari diweza Star Wars a c'hoarier ha oa Star Wars Force Unleashed, ha oa ur bizdemol oa bet daou, hag oa ur bizdemol neuze vese c'hoariet padawan Darth Vader, et tre an tri ar pevar, enfin pas an tri pevar pem, quoi. Eus ar vechman e dioret gant Respawn, deus dioret Titanfall unan a daou hag evel just Apex Legends. Eus e c'haller c'hortoz ur gameplay tost a war eus Titanfall, da la rede gant kalzig a doaout a bignat a da redek pepler va ar mogerioù a tout ar pez ar gonfe bez al plijus a war. Koz ve ive eus ur gameplay un tamm doare Dark Souls, da la rede goreg a war vit ar pez de fe pel a war ben ar fin eus gameplay Force Unleashed l'ar ma oa kazmi ur bitzemol. Eus da velet. La rede deus ve fe ket ur c'hoari peus ve la ret infiltration. Pe ur ve c'haller sonjalze, pe ur ben ar fin an istor a zo an Jedi a glask nem guzat. Ze marteze vo un tamm vel ar c'hoari e demez neveso Sekiro, l'er ma zo lodenou un tamm dreguz a lodenoual emganou normal. Da velet. Met amzonj ar c'hoarimañ a vo un doare vit iei da broui e gwez d'ober c'hoarioù ep traoù spontus evel Battlefront daou, a damzonj ne eulfond ar pezo deus laret ne refont ket a microtransaction hag a lootbox, mais juste évidemment quoi. Damzonj ar pez refont a zo gant emañ ar font un dra bennak prop a tout a goude e ken al fond ar vech modo gounezet fiziant sans dut ken al fond peut esclair et an doar emañ a zegas ar mouia ar c'hant hag vese chomo ur square. Ah ya, me gwed on eus Star Wars. Setu euspen salit gred an eus ar c'hoari-mad a tout. Setu. Matre. Pepini e c'hoari, bremañ? Ya. Kregiron? Ya, kers. Noc'h emez o vant da gomz diwar ben ur c'hoari an vet Hellink, a zo ur c'hoari digoust da c'hoari war ur zeater, noc'h a Windows, Mac pe Linux. Dioroet a da sparzedeg an Ikigai Games, a zo ur studio neoe, da meonj. A zo bez avet ar atos vid ar c'hoari-se. De da emez ar c'hoari e Miss Meurs, ma meujons mod, fin neoe hag ur serious game bet zavet gant evit skolver Sorbonne. Setu. Puis a ve impliet evit kenteliozo. Noc'h remen ra an istor e daouvil pe war dugen. A galved e ve ur plach an vet Elixen, da en klask, pugur e betoget zervigerio skolver neo Sorbonne, gant tut. An zerket perak. Setu. Doa ur visual novel, Hellink, a wenet spontus gant Ace Attorney, me de zo ken ar fent toute. Noc'h viton gaman. Ranede e chabistro a lodeno en klask, a c'hoario a zo diazezet war testeno ben a fin penado kelaouenerez, pe penado skiantel, en fin skrido, a vichetud a implich en un doare Sirius, quoi. Evel Arrouden et vid Wikipédia pe très sorti. Noc'h redek gwirian pi an ozer, pegoul se beskrivet, mar mod ar penad davet a chifro a zo beprouet gant en klasko hag a gal ben a fin e pen da ben ur c'hoari evit kavout petra zo fake news a petra neket. Ya labour kavout an daveu a tout labour kazet nerez kazi. Ya, un tamm. Noc'h en ket start tamm evet ar c'hoari, pugur e verjikouret gant un dran vet Ilux, a zo bezavet gant an arrozez, a zo ginnig dim war tachenn, e barzan destenman, red e zalet an arrouden e ket resis, ar pez fin an arrouden e ket be komprenet mod gant an den, a gal fin bezo daveo da ben a doual, quoi, ve kavet gant an Ilux, noc'h e sor c'hoari.
Ar pem chorbis diwan a zo un tamm an a bertre, pugur a an dek chorbis kentan, a zo bepred war ma skouer, me bezo ur prantat en klask barz an testeno a goudeze ur prantat un tammik fin daou prantat resis, klask titourou. Fin, bezo ur prantat klask titourou hag ur prantat diskoued un an benag, e neke mod ar penat a gav a zo un arguzen en e pest eus techol narat. Garpem chorbis diwan, ma neus ket an divlodense, hag bazon tedve oa mateze ret klozan an istor, hag neus ket kemen pecho bihan pur barz a lodenoal, e oa tud ober fazio me meustra war nor glask, or er fin ne ken an at, setu. Plijus meus korvet an doare da c'hoari, dedenus kenan ie a an tem ben a fin, pugur oa koz dreistol deus an embanerien skridoski an tel, hag o doareo un tamm skouem davon endro, noc'h e ouspen e oa pen da ben deus ar c'houlz, pugur zo bec'hoaz treo diwar ben se, e c'heleier diwar ben Elsevier hag Springer a zo an daou embaner skridoski an tel e France hag a zo pen da ben mestr war peptra hag a ben a fin a an dut ar skoliomer a be evit kad galout mondalen an treo a zo bet skrivet gant an dut a zo ar skoliomer fin bezo an rabenag a zo padal bet gant ar prant foran e setu dres noc'h e ben a fin e ur c'hel c'hbach l'er ma zo embanerien oc'h an id bern ac'han di war goust en klasko a zo sanset foran noc'h e d'ar mare benag na ket noc'h oa meus kovet zo ezus pa vant me o c'hoari gwelet c'hoaz oa deus ar gudense ben a fin a c'hoari a dremen e dovil pe war dugen me galout dra fet tremen bremañ quoi. Setu. Noc'h setu. Noc'h vid diwar ben an temse e oa zo ezus ket ur c'hoari diwar benzem e dedenus. Noc'h meus kovet oa efedus ber a oar hag fentuze hag speredek, quoi, ur serious game, mais ne ket torpen, quoi, ben a fin, e vez anten mod, e bezorvet, en an doare kempouez gant tut a war an danve, a zo la labour ar skolver, a tut ie o deus damjonj laboret vid sevel c'hoario video a rok, quoi. Ya. Setu. On eus da rez an oar studio Ikigai Games. Ne damjonj o deus gwen emet ar c'hoari se vid ar mar. Bezo kalzik a studio ar serious game pet gant skoliomer petra voase hag ar roster an c'hoario gwarzet var Steam a pet superek e ouion ober c'hoario video. Ya. Ok. Ar pez a gontez a la garçonon da sonjal kalzik ar film an teul film The Internet's Own Boy. Ya, a ve mineget meur a wech barz ar c'hoari. Neus e divar ben Aaron Schwartz. Ya. Neus bekudenou pe ur e glaske just a war la kat skridoski an tel da veza digord an ol. Ya. Hag a liandor zelet ouz ar filman. Din bremañ? Ya. Mez o vant da gomz divar ben ar c'hoari Risk of Rain Daou, neus ema hor chilabarian aketus eus petra c'hoari ganit topo merzet, meus komzet divar ben ar c'hoariman Ar miso. Neuze Risk of Rain Daou a zo ar c'hoari de demez en early access dans naiz war nugen a viz meurs daou in Nantek, hag a zo dioroet gant ar studio Hopu Games. Neuze euliad ar c'hoari Risk of Rain ni kenta neuze, ne la rede roguelike, savet gant euliad a liveoù l'er me oret kavout an treuz douger, l'acha ar palenebour a wareznian a tremen da live daoul. Neuze ur glask an treuz douger a liveoù vo kavet enebourien, pa vo la c'henne e refond ac'han, hag an ac'hanze vo tu prena objedou a la ko ar c'houer da veza galou duseur a gwez d'ober traouneve da skouer bezon objet a roio ul lamouspen pe unan a la ko an enebourien da darza pa var vond pe ar bantra oa seurse a ben a fin perz braz ar c'hoari en tamm vel ar c'hoari Binding of Isaac, gaz roguelike al, et dija d'ar gwezek neuze bevech e objedou disinvel a goude ur mare an duden a deud a veza galou dus pontus peptra a tarz pepler hag e fentustre gwelet penoz
Kenta oa naros normal a goude dreforce d'assume objedou a gleiz hag azioù et daveza galodus tre hag gwest d'ober bentrao neuze sezo ur pers braz ave miret neuze en eilran. An drapena a chanch en eilran kevariet gant Nikenta e tremen ar c'hoari neuze an Nikenta oa ur side-scroller e daoude hag aze an eil a zo un TPS neuze third-person shooter e 3D. Ar pez a chanch kalz a draou. Me miret ebet ar gameplay penaos ar menoz orin, me vel just diez da gavout an treuz douger e 3D, me kempoezet ebet gant an aura e seur da oule da bel, adaset ebet ive an tudenou, an objedou, evit klota gant ar mentous pen, me ad kavet eve memestra gant plunjadur, objedou a tudenou ar c'hoarikenta, zo bet adaset, me ave miret memestra a speret a c'hoari. Vid ar poen eus nemet pevar an live, gag kroget ve a live kenta ar veje chouet ar pevare, neus en eus ket deus diben ar c'hoari, c'hoaz. Objedou a tudenou a vo ouspene dive, vid ar poen ve gwelet zo ar morail va ar pez ne ket c'hoaz ar c'hoari. Me pe adra zo ar c'hoari vid ur penat mestra klok a oare, kalz gadrao da zibrena, dresto le diez a war da zibrena traozo. Vel ar c'hoari kenta, c'hall ar c'hoari e unan, pe da veur aini, me krenfaet ebet a lodenliez c'hoarier. Kempoezet ar c'hoari ar vez an iver c'hoariarien, vel an Nikenta. Gallout ar c'hoari gant mignonnet, pe an doare quick play se zo neve da la rede, ve c'hoariet a enep tud drez egwez bet da bez. Pe zo pli just, pa don eus ket mignonnet, pe tra vel se. Gouspen gouspen an doare ping vel barz Apex Legends, damzonj bremañ an ol c'hoarioù liet c'hoarier c'hodoze pe gure ur menos matre a zo bet gant Apex Legends a zo vid lakaat da zonj e ave poezet war a klik ar bouton kreiz a logoden e ve an ol avel pez a l'er war a garten l'er mon eus kliket pe genre kavet meus an treuz douger pe red l'er an e bourman vel se neus kedem da gomz ge c'haller memestra KNT gant ar c'hoari arianal epkaout ar mikro pe traverse neus ese zo mat vid an dut ne fel ket de komz drestol war Europa an dut nin ket tre a noez gant ar soznek neus alies ne gredont ket komz pe nin ket gwez da gomz neus vel se an doare d'un tamm da deri an arzou e tre ar c'hoari arien. Setu neus ar vezan di o arien e vo e chuet an early access a ben ur bloa se o fall. Ar pez zo ve kavet aliez a war early access ur bloa. Pa ve chuet, quoi. Ur ben c'hoarioù early access ne ve morse chuet, me aze damzonj era berz tre. Damzonj deus gwerzet deja milionou a ilenou. Eus e vo kendalc'het a spimeus boret deus deja an izivaden evit quality of life hag kempoezet an tamm traozo. Setu neuze daoulia marteze e komzin diver benze pavo ermejet evit gwir ben ur bla. Ben bla. Mad. Bon, bah vraiment. Abaden beran ar bed. Petra reom par c'hoariom ket. Ba me a len ban o treset, levioù ban o treset. Jouezus. Den bet ne va merzet. N'oc'h ar vechman, an da gomz war ben lev ban o treset, an vet le prince et la couturière. Pe The Prince and the Dressmaker, pegur neket ur lev gal. Me meus len adi galek. A zo an eus bet priz Angoulême ar fauv evit ar levioù ar vugale. E Angoulême, ar blamañ. Setu, perak mar c'hoant len. Hag ie pegur e vezavet gant Jen Wang a zo ur plor hag ama begwalet il ur bourg, me vit tresan epken. La pigur deva treset, lev ban o treset a oa bezavet gant Cory Doctorow. On vet IRL. Hag a oa mat tre dija. Me setu ur c'hed eus izorvet an istor a treset. Ur an istor a dremen e Paris, ur sort Paris, nantek vet gant vet, umfreiet pen da ben, quoi. A c'holiet ve ur pleur yovank a zo a groyerez, alors bourg evit groyat. Hag ur prince belgiat an vet Sébastien. Hag a ben a fin evit dizoloet bihan a war. E plij d'ar potse gwiskant iliad merc'het. N'oc'h e c'houlenn digant ti labourat vitan
hag zevel Robeno viton vid mar'hal fe laken Robeno a tout se. Setu, bon, goudeze c'hoarve a bep sortre, nomgle fin etre an daou, bez an darem pred etre an daou, hag ie an darem pred ar priz gant e familh, pugur e klaskon yevel just e chom fekuz tout an traouse, a gal, setu, hag Sébastien rank dimi, d'ar mare benag, pugur ar priz, a tout se. N'oc'h setu historio prince, fin treo ro an teles klasel, me gant ie klask idan teles pepini petra blij da bepini a tout ze. N'oc'h eus kovet oa Judius hag fin a war, quoi, men a fin oa ket barnet an dut, fin oa ket kenabet gentil tout an dut, pugur gwalet ve an endro an digemer fall an treo. Me setu, doare da zigemer pepini vel maman, n'oc'h eus kovet oa mat. Setu. Ok. A te? Beav chouch il a an son RS. Yeah. Nous ed a square pladen diveza Smolder as on vet Times of Obscene Evil and Wild Daring. Azo bladen Epic Doom Metal gant lodenou Power Metal, neus e petre an Epic Doom Metal. Also an dore a zo bet mupevui ijinet pe d'an nebeta brudet gant ar strolat Candlemas gant an album Epicus Doomicus Metallicus. Hag a zo an dore Doom Metal, neus e Doom Metal a zo dore Metal Kenta, ben a fin evel krouet gant Black Sabbath. Hag a zo gant ur rythme gorek pouner. Hag Epic Doom Metal a zo gant an emez rythme ze, me an dore Epic. Gant ur c'han skler hag purvia a gomz diwar ben gant nou setu adrestol a ze gant mesket d'an tamm gant power metal komz eus Mogeno setu a oanet tre gant pezant vet Sword and Sorcery neus e kleze a gudoriez un tamm leorioù doare Royaumes oubliés, Lance Dragon a filmou fantasy ar blavechou pe verugen Willow pe Conan the Barbarian Traverser Z, ar pe neus a oanet un tamm ar film Mandy. Yeah. Neus e aze e Smolder a zo neus ur trolat Canadian e damzonj eo album Kenta hag anavez a ran peguir ar ganerez a zo a labour evit ar chaden YouTube a zo an vet Banger hag a zo ar chaden YouTube a diverben ar metal hag a zo bet krouet gant pot an vet Sam Dunn a zo an avezet vi bez a gret drestol ar bern teul filmou, met drestol an teul filmou brasa Metal Headbanger Journey hag ar film Global Metal a gomz dirben metal drevraz, neus Global Metal a gomz dirben ar metal pe plec er bet, neus da skouer e broioù Afrika pe broioù ar reter kreiz, trao pe Asia. Tu Amerika. Setu ya. Neus e savet ur chaden YouTube evit komz eus metal, neus e bezo kronikennou pladennou, bezo diverben tout d'ar pez a te emez, neus e bezo trao braz, a trao kaskaron meska strolajou braz hag strolajou bihan, evit lakat de an avezout, hag ar pez aren ive a oa nabaden an vet lakorn zeler ma komzent eus an doare metal da la rede ar power metal, an doom metal, an death metal pe sort albomou deus a oanet, veze ar gozeladen pa d'honneur diverben ze, vidantut a zo nerds braz diverben ar metal. Neus e ar chadenman, neus e Sarah hag a zo ar gronik erez pe an abonnement, neus e a zo arrive ar strolat Smolder. Ok. Neus e alian ar ran ar c'hanor, ma pij ar metal da chela ouz Smolder a da zelet ouz ar chaden YouTube Banger. Setu. Hag e fitchank rer an 3D. Ya, pegur an eus amzer. Ya, pugur e beroc'h an abadenn ar vechman, hag pugur verbe o weler film assemblez ar cinema, Ya. neus on ket. Setu bedom o welet Us, er cinema, film Jordan Peele, Ya. A zo Setu. oa begret gantan ar film Get Out, war leni, daou lasso, muur ket ze. daou pedri lasso. Un peu gant a zelet. Non. N'oc'h ar vechman, e ur film spont. Sion Fantasy, Ya. un tamm Get Out, ben ar film. Ya, un tamm val Get Out, me ya, pass. Eus on ket penaos a rate. Ne l'arkel a var re ep spoili, Ya, setu. Me viton me,
à la radramad vitomé, puis ordam jonge a vitudal et ralfe beandisevel, ne ket ken social politikel, us, et get nawa get out. Mesuron et raler larat ne ket gwir. Sais-tu? N'aurait, bion a bion, petra raler larat. Juste arpen kenta. Ja, arpengen tant tout. Bezoar famille, au vonda vacancy. Ja, hag c'hoarvestra wisis. Ja. Sais-tu? Ja, na l'air ket arat kalz muur vitse, estreget memeus kavet eren tammigant, zo ken ma c'haler larat raket an spontus pegur. Pen kenta e nerus a goude, dreso nergal razo, enfin, ne rake an neus ket da... Neus ket jumpscare, mais mestra e nerus a war an nergal ra pouner a war. Ja, meg enerstum gavze effet du sort. Ja. Eget jumpscares force pegemen a tout se. Enerstum neus la ket an da janjal un tamm e It Follows, pugur oa un tammig meus doare nechamant, quoi. Douanio iskis, enfin, damjonj an ol a c'halbe an tizet gant an an se, ep na viche tamm ebet, enfin, neus a begebet, quoi. Nalke be an possup, mais tre oa zo un tamm, ya, douanio penaos diaze veke displeget, quoi. Sais-tu, nous on ket par a c'haler larat diwar ben ar film, model? Enfin, plus jusé, non, mais ya, kit da zelet, enfin, ar film dedenus. Ya, ma plij d'ar ar film ou spont, mais ebe en fan pugur hardcore, pur ar render et gadag o votriro amzer agar hag edaon a nous on gebetra. Ya. Sais-tu? Fin penorre o c'houzoutze? Ya, un mes dore e la kentam da sonja level The Cabin in the Woods. Ya. Meskach spont kant fantasy. Ya. Sais-tu, hag l'hôpital Nyongoz o bormus a war, mega, ver film, ar zoneras o plijus. Ya. Juste qu'on a renazé, on a de la pinette, kefal. Avec les Vezetan Kenta, avec les Velendron goudé. Ya. Also nerustre, mais brau. Ya, sais-tu. N'aurait, ya, gao me meustra zo ar bern, me meus kavet ou ar bern lodeno brau, enfin, filmet brau, quoi. Ah ya, ya. Ya. Dask war Andrezen bezo ar un talen eus a eu sorre pa rion war Andrezen a zo plijustre. Fin sais-tu, très ouais, c'est... ne ket de radio... ne ket dispar vite klewet. Mais c'est tu lié de veau, filmou pile... Ya, sais-tu. Sais-tu, vidana badennement. Ya. Kenave choton. Kenavo. Kenavo.